tendrá el rey Harald que respetar la tregua, puesto que 500 campesinos a Einar han secundado. Eindrid, el hijo, monta guardia ante la casa mientras el anciano con el rey conversa. Así tal vez Harald recuerde que Einar ya proclamó a dos reyes en Noruega y ofrezca la paz y el respeto a la ley. Esa fue su promesa y el pueblo lo anhela. ¡Cuánto polvo se levanta en el camino! ¡Qué alboroto! ¡Escudero, mira afuera! Tal vez sea solo el viento, ya que aquí sopla con brío. El fiordo es abierto y baja la serranía. Recuerdo la ciudad de cuando era una niña. Aquí el viento azuza la furia de los perros. ¿Y ese clamor por mil voces encendido? El acero tiñe de rojo la llama de la batalla. Sí, es el chirrido de los escudos. ¡Qué remolino de polvo! Olas de lanzas envuelven a Tambarshelve. ¡Corre peligro! ¡Harald traidor! El cuervo de la muerte alza el vuelo sobre tu tregua. ¡Traed acá el carro! ¡He de acudir a la batalla! ¿Cómo quedarme en casa si nos jugamos la vida? ¡Salvadlo! ¡Cerrad filas! ¡Eindrid, defiende a tu anciano padre! Erigid una fortaleza de escudos. Pasadle su arco porque la muerte surca con las flechas de Einar. ¿Y tú? San Olaf, por tu hijo. Habla por él en las salas de Gimle. Se dispersan las tropas y no luchan ya. Oleadas se repliegan hacia el río. ¿Qué habrá pasado? ¿Qué anuncia esta algarabía? ¿Ha cambiado la suerte? ¿Qué pasa? ¿Por qué frena la hueste de campesinos? Con las lanzas bajadas rodean dos cadáveres y dejan marchar a Harald. ¡Qué muchedumbre a las puertas de la asamblea! ¿En silencio se retiran las gentes? ¿A dónde está Eindrid? Miradas afligidas que se desvían. Evitan mi encuentro. Ya sé. ¡Ya sé! ¡Están los dos muertos! ¡Apartad! ¡Quiero ver! ¡Sí, son ellos! ¿Cómo puede ser? Sí, son ellos.
caído el mayor cabecilla del norte. El mejor arco de Noruega partido. Ha caído Einar Tambarselve. Y a su vera, su hijo Eindrid. Asesinado entre tinieblas, quien fue más que un padre para el rey Magnus y el consejero escogido por el rey Knut el Grande. Asesinado a traición el arquero de Svolder, el león que recorría el páramo de Lirskog. Muerto en emboscada el jefe de los aldeanos, el orgullo de Trondelag, Tambarselve. Pelocano, honorable, arrojado a los perros. Y con él, su hijo, Eindrid. ¡Arriba, aldeanos, que él ha caído! ¡Pero su verdugo aún sigue vivo! ¿No me conocéis? ¡Soy Berkliot, hija de Hakon Junurgabok! ¡Ahora viuda de Tambarselve! Campesinos, hoy ha caído mi anciano marido. Mirad la sangre en su pelo cano, caerá sobre vuestras cabezas, ya que sin venganza vendrá el frío. Arriba, guerreros, que vuestro jefe ha caído. Vuestro honor, vuestro padre, alegría de los hijos, leyenda del valle, héroe del país. ¡Aquí ha caído! ¿No lo pensáis vengar? Asesinado entre tinieblas en la sala del rey, en la sala de la asamblea, en la sala de la ley, asesinado por el representante de la ley. Sobre la tierra caerán rayos del cielo si el fuego de la venganza no lo purifica. Sacad ya las naves largas. ¡Aquí están las nueve de Einar! ¡Cogedlas para vengaros sobre Harald! ¡Ay, si estuviera aquí Hakon Ivarsson! ¡Si estuviera aquí mi pariente en la ribera! ¡No llegaría el fiordo el asesino de Einar! Y a vosotros, cobardes, nos tendría que suplicar. Escuchad, ha caído mi marido, el asiento de mi alma durante medio siglo. Lo han derribado y con él a nuestro único hijo, nuestro futuro. Vacíos se han quedado mis dos brazos.
Podré volver a alzarlos en oración. Y si no en la tierra, ¿a dónde me dirigiré? Si ahora me marcho a lugares lejanos. Ay, echaré de menos los que juntos habitamos. Pero si es a estos a donde regreso. Ah, será a ellos a quien eche de menos. No puedo recurrir a Odín en el Valhalla. Desde que era una niña lo he abandonado. ¿Y al nuevo dios de Gimle? Él me ha arrebatado todo lo que tenía. ¿Venganza? ¿Quién habla de venganza? ¿Podrá ella devolverme a mis muertos? ¿O protegerme del frío? ¿Hay en la venganza refugio para viudas? ¿O consuelo para las madres sin hijos? Dejaos de venganzas. Dejadme en paz. Tendedlo en el carro y su hijo a su lado. Vamos. Los llevaremos a casa. El nuevo dios de Gimle, el terrible, que todo se lo quedó. Que se quede también la venganza. ¿Qué es lo que entiende?
tiempo llegaremos a casa. No nos recibirán los perros con saltos de alegría. Se oirán sus aullidos, el rabo entre las piernas. Los caballos relincharán alegres en el establo, esperando escuchar la voz de Indrid. Pero su voz ya no suena, ni suenan ya los pasos de Einar combinando a todos a levantarse a la llegada de su jefe. Grandes alas. Enviaré fuera a las gentes. Venderé el ganado y los caballos. Me marcharé a vivir sola. Despacio, despacio. A tiempo llegaremos a casa.
huella solitaria serpentea entre árboles en un bosque profundo. Una huella solitaria recorre colinas blancas y barrancos. Sobre ciénagas donde revolotean los copos y sufren los pinos deformes. Es mi pensamiento que se escabulle más y más lejos. Una huella solitaria que se pierde en la soledad de los bosques. Una vida humana que se agota por caminos que nadie conoce. Lejos quedaron las respuestas a preguntas que habitan en el corazón. Zigzagueante huella en la corteza de la nieve, era mi camino errante. Una huella solitaria que termina al filo de un precipicio, donde un pino, hostigado por el viento, se asoma al acantilado. ¡Cuán titilantes las frías estrellas! ¡Cuán oscuro permanece el bosque! ¡Cuán ligeros los copos caen sobre las huellas cubiertas por la nieve! ¿Has visto el bosque cuando se alza en todo su misterio? Cuando la reina de la luz desciende para su descanso y los pájaros cantan al caer el día. ¿Has visto la ola teñida de plata, cómo se escurre a la luz de la luna coronada de espuma, nadando para reposar entre rocas grises? ¿Has visto la flor en la pradera verde cuando, tierna y hermosa en su lecho floral, cierra sus delicados pétalos para el reposo de la noche? ¿Has visto el arroyo cuando desde las entrañas de la tierra brota y,
de manera amorosa y cálida, rocía su velo de plata sobre campos de flores. Oh, si tú hubieras visto la vida veraniega de la naturaleza, cuán ricamente bendecida y hermosa y liviana sigilosamente concluye su ciclo. Entonces hubieras podido contemplar con alma elevada un acto de la gran obra misteriosa desde donde emerge la noble sustancia de la belleza. Esa canción que viene del valle. A veces se escucha cerca, a veces lejos. ¿Y quién perturba la paz en el día consagrado al Señor? Cascada del arroyo, sentada en la mata de hierba tocando su melodía. He de hacer callar su pagana canción. Tal vez desconoce que yerra. Sentada desnuda en la orilla, con mechones tan rubios y ojos tan azules. Una arpa dorada tiene cogida en su mano con cuerdas de plata que toca con alegría. No nota mi presencia. Toca y canta como si nadie más existiera en este mundo.
sueño. Oh celestial, dulce sueño. A ti debería hablarte, paraje de colinas yermas. Hasta que el eco, acostumbrado a incordiar, olvide los llantos de dolor que escuchó de mí y se acostumbre por sí mismo a tartamudear solo sonidos de alegría para saludar al asombrado caminante. Entonces, oh bosque, silencia tu suave susurro y frena, arroyo, tu alegre discurrir por un momento. Y rocas, alzad vuestras grises cabezas y todos los duendes de los parajes, escuchad. Escuchad. Era un vespertino atardecer, una noche de verano nórdico, una noche cuando el sol no descansa en el lecho de la tierra, tan solo la besa y luego se alza de nuevo a las alegrías del día. Era una noche donde el ancho del oeste se extendía e hibernaba en un mar de oro y azafrán, y sobre las verdes colinas del oeste nadaban, como en jardines de rosas, en el silencioso azul, rebaños de nubes rosas salpicadas de púrpura. En rocío y voluptuosidad estaba la naturaleza enmudecida. ¿Y yo? Yo caminaba entre sus maravillas, enmudecido igual que ella. No sentía pena alguna, pero inconscientemente todavía quedaba en mi corazón una angustia que pesaba en mí como el plomo de un cazador en el lomo destrozado de un águila. Aunque después esté sentada en la cima de la montaña y derrame su sangre en los rayos de la luz del sol, entonces sentirá en su pecho un suplicio, pero no sabrá de dónde viene o cuándo acabará. Por eso, con melancolía incomprendida, un enigma para mí, andaba yo en la beldad del campo tan vacilante y desconsolado. Cuando rápidamente, de un lugar lejano, un sonido lento, como si viniera de un laúd al que tocan sus cuerdas suavemente, se iba apagando en armonía al llegar a mi oído. Yo escuchaba. Otra nota, otro suspiro de los espíritus encadenados con grilletes al laúd. Y luego un sosiego, una tranquilidad alrededor, como la calma de la bahía al caer el sol, cuando el último soplo ha pasado briosamente sobre ella y el temblor del agua se ha convertido en espejo cristalino. En ese instante, mi dolor se disipó y mi ánimo se tornó ligero como el de la flor. Allí los manantiales del firmamento se agotaron y la bóveda celeste de nuevo se volvió clara después de haber sido salpicada de lágrimas. Pero mi alegría era inconsciente, como la de la flor. Un anhelo desenfadado me empujaba hacia aquel paraje desde cuyo seno provenía el dulce sonido. Me dirigí allí con prisa, como si unas alas me llevaran. Y escuchaba de nuevo.
Y entonces llegué a un parque donde troncos y más troncos levantaban escudos verdes contra las flechas de la luz. Y ninguna brisa del viento de la noche encontraba el frío crepúsculo del santuario fresco. No se veían huellas humanas en él. Ningún rastro de aquellas insolentes manos devastadoras que ponen la rígida corona del arte sobre las ruinas de la beldad de la naturaleza. Todas las plantas de la tierra florecían. Todos los árboles vestían su atavío de verano. Solo había una bandada de criaturas emplumadas del aire sentadas soñando allí entre el follaje y el canto. Dormitaba en sus lenguas. Me paré. Ya no sentía más sufrimiento, ningún pensamiento. Mi ser era como un barco en alta mar cuando ninguna ola golpea su costado y ningún viento llena sus velas flácidas. Ahora un tono celestial sonaba otra vez y de repente resonaban todas las cuerdas del laúd. Una armonía rica y solemne que muy pronto se llenaba con la melódica voz de una mujer. Todo lo que antes dormitaba se volvía a despertar. Cada pájaro abría su pico para cantar. Cada hoja en el parque temblaba y una lluvia de rocío caía trémula de cada flor. Y yo escuchaba esa voz tan cerca de mí y la sentía. Era la voz de Minna. Si alguna vez has estado envuelto en el velo de la niebla en lo alto de la colina, abrazado por una mañana primaveral y has bebido del vapor de las rosas, aunque no vieras los cuencos rojos desde donde manaba, y has bañado tus extremidades en el fulgor, aunque la fuente de calor estuviera oculta a tu vista, y si entonces viste una fugaz tormenta que disipaba la neblina fina, y si viste montañas y valles secretamente emerger del paisaje amorfo, y si veías claramente con ojos alegres a los amigos que justo acababan de darle placer a tus sentidos, entonces puedes saber lo que yo era y en lo que me convertí en el instante en que escuché la voz de Minna. Porque lo que yo había sufrido, lo que durante años había disfrutado como algo dulce y que pensaba que era dichoso, estaba delante de mi alma con esplendor transfigurado. Y el amor pasaba igual que un sol por encima de ella. Expulsado del incandescente Edén de mi corazón, quedaba únicamente un pensamiento, y era que Minna, mi Minna, pertenecía a otra persona. Conocía mi única dicha. Solo sabía que ella y yo existíamos en este mundo, nada más. Mientras, con júbilo exultante, corría el corto camino que todavía nos separaba y caía de rodillas a sus pies.
ella, sin temor, sin sorpresa, me miraba con una sonrisa tan tierna, tan íntima, como si ya hubiera estado a su lado durante mucho tiempo. Ella me miraba como un niño mira a un ángel cuando la madre ha preparado la cómoda cuna y el sueño, conduciéndolo entonces sin dilación a lo que es conocido. Ya no sonaba el laúd, ni tan siquiera media palabra, un suspiro alado intercambiamos. Pero en el pequeño puente que nuestras miradas habían construido entre los cielos de nuestros corazones, caminaba el amor disfrazado de mil maneras, intercambiando encantos y moradas, hasta que nuestro abrazo se hizo inseparable, hasta donde no se podía distinguir una boca de la otra. Estuve tumbado entre sus brazos y sentía el movimiento de sus senos y bebía del rocío de sus mejillas salpicadas por lágrimas. Y me entumecí de éxtasis. Y desperté. Thank you.